Radio. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go. Alas 5 idi malam kalman ne white at seremonya iti panakawaram dagiti daan nga palaspas nga mo sa dapuna iti tangal daw as Wednesday Idol Bernard. Iti Cathedral ken iti St. Joseph Parish Church iti nangawat iti seremonya nga dato iti panamrugin iti Quaresma 40 days nga panakalagip iti panagatutok nga po Jesus nga iso iti kagen no apay nga celebraron tayo ko datoy Ash Wednesday Idol Bernard itay alas 6 eksakto iti panamrugin iti misa kadito sa amin ng simsimbaan iti Ilocos Norte dapat ni manang tayo ni Comadre Judith ni Mr. na with makimisa. God bless you, sir. Okay, Idol Bernard. Ito ang damakit ni Father Sid dati mangimisa ta dati sakbay tini naglugi nga nagna iti altar ada iti panagnada kadwa dati basit nga replika iti Black Nazarene Idol Bernard sada nagturungan iti sango. Inot iti panagdagitay devotees iti tangal daw talagang makita Idol Bernard nga dandalin matno datoy parking space iti Cathedral iti Lawag City nasapa iti panagsarek dagitay umay makimisa itatangal daw Idol Bernard. So iti agdama ket mangrugina datoy misa ket after dati makahabol ta dati first mass adang do iti second mass into na 8 o'clock itatangag bigat kada kitay daduampay nga Parish Priest of Church kasi Santa Maria so kana dumampay adami iti misa kay iti barangay Idol Bernard nga pakaangayan kadatoy Ash Wednesday madlawan tayo kumpara iti napalabas ng tawen at adu tangal daw at adu tatta dagiti umay maki kuros-kuros ganito tatta iti panangrugin iti panagnilin kadatoy datoy Quaresma Idol Bernard kasko na iti simbaan mangipangkita datoy panakalagip iti sakripisyo na pesos na apay matilubong kanang subot dagiti basbasol kayo kasko na iti John chapter 3 verse 16 for God so loved the world that He gives only begotten Son that whoever believeth in Him may not perish but have eternal life. Idol Bernard desud pa po na mga apay nga adulto may magmisa. Ma'am, good morning. Ma'am, kumusta yung natin Ash Wednesday? Na? Kumusta yung Ash Wednesday? Nasaba kayo sa may makimisa? Ay, tama ki Ash Wednesday kami. Thank you. Okay, kadwa na kita dagiti seniors Idol Bernard iti mo maki misa so nga iti agdama ket adon dagiti nakatakder iti likod ket nga sawen full packen kadagiti pagtugawan iti Cathedral Rondaway ado talaga dagiti umay maki misa para to'y Ash Wednesday iti St. William Cathedral iti Sirat iti Lawag. Kadwa na pa dagiti may Idol Bernard dagiti government employees siguro after ti misa ket agar sudanton nga agturong kadagiti pangopisiranda iti iti nga aldaw so nga maragsamat simbahan mga nakalipat dagiti deboto kadagiti nga aldaw nga Ash Wednesday nga rugin iti Quaresma. Damag pelang manipot St. William's Cathedral. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aremen. Maraming salamat Idol Dennis. Dito na dakamat a report.